Add the peer request. Já, í Python er mjög auðvelt að gera HTTP fyrirspurnir og meira sem meira, það getur gert fleiri tegundar fyrirspurnum. En það er mjög auðvelt að gera það með ákveðna library sem heitir urllib. Og ég ætla bara að sýna ykkur það. Það er svo sem, já, eitt sem það er að athuga með urllib, það er, þetta er einn af fítusunum í Python sem að getur stundum verið svolítið ruglandi. Það er við segja hérna import urllib, þá sagði ykkur að ég að fara að nota módul sem heitir urllib.requests. Ef ég segi það hérna urllib.requests, þá fæ ég urllib er ekki með eitt sem heitir requests. Módular, requests er annar módul inn í urllib, minnum við sáum þetta með os.path, að það er hægt að hafa módula inn í módulum. En módularnir sjálfur, eins og urllib, hann þarf ekki að sækja alla módularna sína sem þetta lótaði mig þegar importin því. Það er bara alveg undir hverju módul fyrir sig komið hvort hann gerir það ekki. Þannig að við þurfum að segja import urllib.requests. Request, það var að request hérna. Ekki að þess. Og þá geti ég sagt urllib.request. Og ég ætla að sjá, ég sé alveg örugglega ekki að ljúga að ykkur. Ok, þannig að hvað getum við gert með því? Þannig að það er líka að segja bara from urllib.request import. Það sem við ætlum að segja að við ætlum að skoða tvöföll. Eitt aðeim úr urllib request og annað er úr urllib parse. En já, við ætlum að gera hérna import url open. Og já, Python urllib skiptist upp í þessa hérna módula, það er requests, errors, parse og robot parser. Það er eitthvað fyrir skrá sem heitir robot.txt eða þið kannast í það. Kannstu við það, einhverju kannstu það, þetta eru skrárnari sem að leita verður að nota meðal annars og er kurteis að nota eða er að skreipa heimasíðin. Þetta ekki, docs.python.org, skrárstur eitthvað robot.txt, sko, þannig að dæmum svona robots.txt skrá. Og já, eina sem að þetta gerir er bara að segja leitavilni eða þeim sem er að skreipa aðla leitavilum að sem sagt hvað hann vill index og hvað hann vill ekki. Ég vil sem sagt þessi heimasíða vill ekki láta hérna index release og svo fá kommentar út hérna og þetta á við alla user agents sem sagt þeim megi setja sér reglur fyrir Google og svo sér reglur fyrir einhvern annan en það er náttúrulega undir hverjum einu komið hvort hann fyrir eftir þessum reglum ekki. Þetta er bara nú kurs þessi skjöld. En já, til þess að passa þessi skjöld þá er robot parser. En eina sem ætlum að skoða er request og bara eitt fall request og svo eitt fall parse. Við ætlum ekki að fara neitt mjög djúpt í þetta. Já, url open. Url open er mjög straightforward fall. Það tekur inn url. Já, mjög straightforward, þangað til að fara að nota því að gera eitthvað flókið. En eigin sinni einfaldist mynd, þá getur sagt bara hérna mbl.is að fá eitthvað response. Ok, ætlum það r og sjáum hvað er inn í þessu response. Það er ansi mikið inn í því en kannastu við write, writable, write lines, seekable, seek, allt þetta dót. Kannastu við þessi föll? Hvað er þetta? Sjá þetta á þetta. Þetta er straumur. Straumur er það sem við getum skrifað í og við getum lesið, við getum spurt hann hvort hann sé skrifanlegur eða lesanlegur, readable,
En þetta straumur sem við erum að fá tilbaka. En það er þetta straumur plus nokkur hlutir, eins og straumur eru yfirleitt ekki með url. Skoðum hvað þetta url er. Ef að þið skoðið hrátt HTTP request á mbl.is, og þetta er ekki það sem ég bað þá skilur það einhvern statuskoða, 300 eitthvað statuskoða sem segir moved permanently, þannig að eða moved eitthvað leið. Það segir sem sagt, þeim sem eru að biðja síðuna, í okkar tilfelli er þetta bara Python, en venjulega er það vafri, að hann á að sækja einhver aðra síðu í staðan fyrir þessa. Þannig að hann byrjar að fyrir að sækja hana og endan með okkur rítarækta á mbl.is, skástrík fréttir. Það er svo urlið sem við endum með. Svo getum við sagt hérna r.status, það er 200, við kallast við það, það er, ef við viljum fá http-statusuna, þá er það http.cat, sjálfsögðu. Það er bara að fá því http-statuskoða sem ketti. Þannig að 200 er ok. Ef ég verð að byggja hérna mbl.is, þá er það í banani. Það fæ ég 404, það fæ ég villu. Kastu villu kastaði frá 404. 404 er nátt vant. Og já, það er rosalega erfitt að vitum einhverja síðan sem skilar manni 500 villu, en já, skiptir ekki allir vali. En hér eru þess að í grófum dráttum eru villunar, HTTP villunar skiptast þannig að 100 er hérna allt áfram. 200 er einhvern veginn ok. 300 er fara eitthvað annað, 400 er þú gerir eitthvað villu, 500 er þá er eitthvað villa hjá mér. Það eru svona grófur drátt, í grófum dráttum HTTP villundar. En algengast það sem ég fáið er örugglega 404 og 200 og 500 ef þið eru að gera eitthvað sjálf. Það var óvart. Ok, þannig að skoðum þetta aftur hérna, þetta urlópar hérna, kallum þetta R. Hvað maður styrum þetta aftur hérna, sjáum hvað er til. Já, þetta er eina sem að fáa sem við notum úr þessu eiginlega er url. Við getum líka að fengi r.length, þá getið hversu langt svarað okkar er, það er 240.000 bæti. Og við getum fengið hérna r.headers. Já, það er bara svona. Header, fyrir ég. Hefur þú hvað? Það er gett þetta þarna líka. Get þetta er já fyrir ekki, það er r.get þetta. Þannig hvað, get þetta. Þannig að fáið þið headerna, HTTP request headerna. Þið kannistu við þetta. Hvenær er webforðin hans? Er hún ekki á, hún er annar, þannig að flestir eftir að vera búin með webforðin. Þetta getið séð þetta hér, eða opnið F12 í network, bara tekið ykkur random síðu. Hér er http.cat og hér getið séð headerna. Og sem sagt, það er annars vegar request headerar sem eru sem sagt headerar sem að browserum innsendir. Það er alls konar hlutir það eins og hann segir hann hvað hann er sem er hérna user agent sem já, það er mjög skemmtileg, ég las einhver mjög skemmtileg grein að user agent, þetta er bara skrítnasta sem ég veit Sjá, hérna, ég er í Chrome, hann segir hérna Mozilla, Apple WebKit, Chrome, Safari, eitthvað, þú veist. Það er ástæða fyrir þessu öllu sem að. Og svo er alls konar hluti sem að við sendum með og svo fáum við tilbaka response headera. Þetta er sem sagt, headerarnir koma fyrst og svo kemur content ef á síðunni. Þannig að browserin veit hvort á að birtast á síðunni og hvort að hann á að nota. Og það er svona ýmsa upplýsingar sem koma frá headerina sem að browserin notar eða sá sem er að gera requestin notar. Þannig að við getum sótt allar þessi header og við getum mér sér bætt við headerum þegar við erum að gera request sem að við þurfum stundum til þess að fá aðkong til þessum að til dæmis að API-um eitthvað svoleiðis, til dæmis að við ætla að tala við Canvas API-um, þá þurfum við að bæta við ákveðnum authentication header til þess að mega það. En, náttúrulega aðalmáli með
svona respons og okkur langar kannski að lesa innihaldið úr því. Og hvernig gætu við lesa innihaldið úr ström? Þá er bara read. Og þetta er svolítið langt, þá ætlum ég bara að taka fyrstu 200 staf. Okay, hvað ber að athuga hér? Hvað ég að fá tilbaka? Ég að fá bytes. Af hverju að fá bytes? Ná, því að það er ekkert encode í HTTP-protokollum er ekkert encoding ákveð. HTTP-protokollum segir ekki allar heimasíður eða allar síður, allt sem er flutt yfir HTTP-protokollin á að vera í UTF-8. Þannig að við fáum í rauninni bara byte og svo er undir okkur komið hvernig við ætlum að decoda þessi byte. Hvort sem það er UTF-8 eða Latin-8 eða eitthvað allt annað. Þetta er ástæðan fyrir því að þegar við, eins og ég segi, það er sjálfgæfur í dag en eins og þeir sem munir kannski eftir í gamla daga þeir eru fóruðin einhverja síðu og allir stafirnir á síðunni voru kolvitlisir. Komið eitthvað svona spurningamerki og eitthvað. Það var af því að síðan annarkvist gaf ekki upp encoding sem við varum að nota eða gaf upp vitlust encoding og browserinn bara notaði það í góðri trú og þá kemur bara eitthvað bull. Þannig að það er undir okkur komið að decoda þetta. Og ja, nú veit ég að þetta er ekkert hvort að MDL notar hvort það notur auðvitað að fátta að láta við. Já, nú erum náttúrulega búin að lesa, munniði. Read, consume ströminn. Þessi ströminn er ekki seekable, held ég. Já, þess að leiðan búin að borða ströminn, þegar við erum með network ström, þá get ég ekki seeka. Þetta virkar ekki eins og file ström, þar sem ég get bara hoppað fram og tilbaka í ströminn. Þannig að þegar við erum með network ström, þegar við erum að segja eitthvað á netinu, þá getið þið ekki hoppað tilbaka. Þið verðið að borða allan ströminn og ef þeir eru búið með hann, þá verðið þið bara að byggja það aftur. Já, nú krossaði ég hérna. Ætluðu skilinu minni, það er sjálfsögum, svo ofta áður, en allan að vitum við að MBL notar út til að fatta. Það eru jákvæði fréttur, annars er þið fengið vill. Okay, en ég er ekki að býða eftir að þannig að svona fáum við hluti en það er ekki bara heimasíður sem við fáum yfir HTTP-protokolli það er miklu meira og það sem að þið kannski úr Python munum mest að gera jú, annarkvort er það að skreipa vefsíður þá reyndar notu við HTTP requests til þess segjum bara þetta að fara í gegn, þetta er bara það sem að Google með, þú veist, þúsundir botta sem er að bara skreipa við inn á hvernig degi og það eru þetta miklu gáður, þeir láta javascript og alls konar svoleiðis, við til dæmis fáum ekkert javascript þegar við gerum svona HTTP request, þú veist, við fáum náttúrulega javascript kóðan sem er að keyra, eða linkan á hann, eða það er að linka á javascript kóða eða stóru út í bæ, en þú veist, það keyrir ekkert upp neitt javascript, hann lótar ekki, þannig að þau alltaf að skreipa einhverja síður sem eru notar í jakt eða eitthvað, þá fáum við ekki neitt. Já, þannig að það sem ég ætla að segja núna er að það sem við notum líka, að það sem við munum nota HTTP-protokollin mest úr einhverju forritunarmáli er að tala við webþjónustur. Og ég ætla að sýna ykkur hérna APIs.is sem er bara safn af íslenskum webþjónustum sem eru opnar allar. Hér er til dæmis er veðurþjónustan og já, skipaskráning og einhvers leið sem ég ætla að taka hérna já, bara bílar á Íslandi. Og þetta er mjög innfaldur hérna API, þið gefur bara upp bílnúmer og hann skilur tilbaka API-n skilur tilbaka hvaða, hérna, hvernig bíl þetta er. Þú veist, á einhverjum upplýsingum um bíl, hérna er AA031, það er eitthvað Peugeot 306, hann er blár, hann er með eitthvað subtype,
með skráningunúmer og actual númer. Svo factory number og svo eitthvað svona mengunardót og eitthvað. Og já, þá notum við þetta. Þannig að ég get gert hérna. Já, hverju, hérna, sjáum við, hverju þessi API að skila? Að skila JSON. Þannig að, já, ég draf náttúrulega. Fyrir bara hérna í... Þetta. Það sem við erum leitað. Þannig að ég get sagt hérna, hérna við url lib, nei hérna url open þau. Það var ég búin að, já, akkurat. Þannig að hér get ég sem sagt bara keypt þetta hér. Já, við notum sama bílnúmer, hvernig að þetta var r, við sagt r.read og þá fáum þetta tilbaka. Já, hvernig getum við þá breytt þessu í eitthvað Python struktúru, eitthvað langar að, hvernig getum við sótt típuna af þessum bíl? Hvað myndum við gera? Þetta er einfaldlega að gera bara json.loads, þessi hérna strengur, og fáum við tilbaka. Það var þannig í gamla dag, ef við vinnum með gamlar útgáfur af Python, þá þurftu það að segja hún fyrst hvað encoding var. Þú þurftu að decoda strengin, þess að þið sjáðu hérna. Úps. Að hér sjáðu það, þessi strengur er, við sjáðum þetta bara hér, þetta er allan ekki latinate encodað. Af því þið sjáðu að það eru tvö bæti sem að tákna hérna í lagi. Þannig að þetta er út í að fátta strengur. En JSON load er til að nýbyrjað að taka við byte strengjum, að þá held ég að hann gerir ráð fyrir einhvers konar Unicode encoding. Allan að virkar það, ef að þeir eru með byte streng sem er í UTF-8 þá þurfum við ekkert að decode hann fyrst. En ef við varum með eitthvað annað encoding eins og latinate, þá myndi þetta ekki virka. Þá þurftum við að segja hérna strengurinn punktur decode sem latinate, þá láta JSON fá. Þannig að þetta er hvernig við kallað res. Þannig að res er þessi, þetta dictionary. Þá getum við sagt bara res result, það er listi sem inniheldur öll result, en það var bara eitt result, þannig að við tökum bara fyrsta slagi í honum. Þá fáum við það og við getum það fengið hérna type. Þá fáum við push og 3.6 blá. Ok, þannig samanlega höfum. Þið sáttu við þetta. Það sem ég getum svo gert er að, já, sem sagt, ef okkur langar að, hérna sjáum við urla þennan API, ef okkur langar að setja einhverja breytu henni, við erum með, þú veist, við fáum frá notanda eða við erum með lista af bílnúmerum og við erum sækja upplýsingar um alla bíluna í þessum lista, öll bílnúmer í þessum lista, þá mæli ég ekki með því, það mun virka í flest mörgum tilhættum, er að gera eitthvað svona. Car number, svo segja hérna, bara, þú veist, formatta með ykkur x. Af hverju virka það ekki alveg alltaf? Af því að url höndla ekki hvaða stafi sem er. Til dæmis bil. Og það er margt annað sem að url höndla ekki eins og sér íslenska staf og svo leiðis. Það er enn kóðað í urlinu, þannig að ef við setjum hérna, ef við væri að setja bil hérna inn, sem að gefa mér urla 500 urlu, það breytir að bilinu í, já ok, það meður sem virkar í, ég vissi það ekki. Það breytir bilinu í %20 sem er url encodað bil. Þannig að það sem við viljum þá nota er þegar við smíðum svona
query string eins og þetta kallað, þá viljum við nota eitthvað eitthvað innbyggt fall til að gera það og það einmitt til sem heitir url en code. Það sem sagt í url.parse, þar url en code. Það inklúta hérna fyrir okkur. Url en code tekur við dictionary sem bara með öllum keyjum og valjum sem við viljum setja af því að svona query strengir í ekki eitthvað starf hér. Það til eitthvað starf mjög annað. Hér þetta. Það skím sem sagt hérna HTTPS og kemur skástrík gástrík, þá þetta setja hérna username og password eitthvað leis, svo kemur query strengur og svo kemur þetta hashtag dot. Á query strengurinn, það alltaf spurningamerki undan honum og query strengurinn alltaf hérna key jafnt og value og svo kemur og merki að milli, key jafnt og value. Þannig að þetta ekkert annað en dictionary, eða ekki? Key value, key value, key value. Það ætti ekki að skipta hennar máli, það skiptir ekki máli í hvað röðir koma, á ekki að skipta máli, fyrir náttúrulega eftir hvernig webþjóðin en allir eðlilegir webþjónar í öllum eðlum webþjónum myndi skiptir röðir ekki máli og ástæðan fyrir því að webþjónar breyta query, þessum query stringum í dictionary. Eiginlega undantekninglaust, ég veit að það ekki um neitt webþjón sem að gera það ekki. Þannig að url encode tekur við dictionary, þannig að hérna getum við sagt bara number og tífúttur og bara AA031, þess að var þetta. Þá encode það fínt og fallið þurr. Þannig að ef allir eru bara með enska bókstafi og ekkert svona engin leiðindi, þá lítur þetta mjög plain út, en ef við setjum þessu bilinn, þá encode það fyrir okkur. Sem þetta plus, en það svona mál. Já, þannig að það sem við viljum gera að ég skal henda þessu nafn, við viljum búið til fall sem heitir getCarInfo og við tökum bara við hérna bílnúmeri og hann gefur okkur upplýsingunum það. Þannig að hérna ætlum við að segja license. Já, það þetta fall í. Þetta ekki endur máli. Það sem ég gerir þá að við segjum url open. Svo notum við þetta hérna, HTTP. Og við skulum búa fyrst til hérna query. Og það number er license. Þetta query stringurinn okkar. Nema við viljum bara segja hérna, hvernig ég tók það víkst að stöðum hérna. Þá viljum url encoda þetta hérna. Þá viljum bara að breyta þessi í number sama sem license og þá setjum við það bara aftast hérna í query, þess að þetta í hérna urlöðakar sem ætlum að við og hvernig hérna responsið er þetta hér og við törnum þá hvað skal segja response.read þetta mun skila okkur strengum, hérna byte strengum. Þannig að fyrsta sem þú að gera þá að segja json.loads response.read. Þannig að prófum að gera þetta hér, getCarInfo og prófum bara AA031 eins og við varum með. Og já, við þurfum ekki að result stót hérna og arrið. Við vunum líklegast bara að fá, ég held að lifi ekki neinn svona partial númer, nei, þá fáum við bara 500 vila. Akkur fyrirlegum ástæðum. Þannig að við getum alltaf búið því bara einu resulti, þannig að við getum sagt bara result og 0.
þá fáum við bara upplýsingar þennan ákveðna bíl. Svo spurningin, hvaða bílnúmer ekki til? Ford Cantina? Á einhverjum fyrirlegum ástæðum fáum við 500, sem mjög óeðlilegt að fá frá þetta server ef að hlutinir ekki til. Það myndi bara skila Dixon, þess að þetta bara alveg eins og results dótið nema bara að hafa tóman lista í results. Það mjög eðlilega leið til þess að skila tómum niðurstöðum. En prófum þetta bara. Sjá, þá, það sem við þurfum þá að gera er að hafa þetta hérna í try og ætlum að hafa hérna accept Já, urlip error, já, þannig að þá þurfum við að sækja hérna from urlip error, import, http error. Þá þurfum við að segja accept http error. Þá viljum við bara skila automaticsunary til þess að segja þessi yngar upplýsingar þennan bíl. Já, kannski keyra þetta upp á þér. Já, það er responsið sem að kasta auðvitað en ekki þeir eru að breyta þessi JSON. Gerum við þetta svona. Það fáum við bara tóman. Eða tóm dictionary segi. Sem segir mér að það séu einhver upplýsingar til þennan bíl. Það er allt í góðu. Og já, hann að núna ætlum við að sjá, ég veit ekki, vona þetta virki. Núna til dæmis virkar að setja bílinn. Annars svo virkaði því ekki þegar ég setti það í urlið sjálft. Þetta sé hérna einhverja fleiri bíla. Til dæmis getum prófað að vera með skriftu fyrir alla í vinnunni til þess að sjá hvernig bílarnir eiga að fara í skoðun. Það getur verið með svona sent þinn tölvupóst sem að gert þeirra fyrir skoðun. Eða þú ert svona seima fólki sem er að menga mest. Þetta er svona bíli minn, mengi svolítið mikið. Já. Ef við komum í menguna kefni, heldur einhvern veginn einn bíl sem mengar meira. Það er svo bara að vera amerikur. Þau, status afskráð. Já, þess, hérna var Skoda sem að 92 að gera skorta sem að, hérna, já, hvernig að létt lífið það árið 2001. En já, við erum allir sáttir við þetta. Hér er svona komin, þið lærir samt sko, já, það er bara Python bendir sjálft á það, það er mjög fyndið. Að þegar ég farið inn á urlipnáttur request, það segir hann hérna, the request package is recommended for a higher level HTTP client interface. Og þetta er það sem ég mun tala setna. Þetta er sem ekki inn í Python standard library-inu. En það er sem til miklu betra library sem heitir bara requests. Og var búið til að, fyrir að það væri tísku að segja hlutir væri for humans. En þetta er alveg ótrúlega þægilegt. Ótrúlega þægilegt framework til þess að vinna með.